Assalamu alaikum azul fillah wal matahallit. Bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés et bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير لكم الفيديو هذه اليوم خاوتي كيما يقول لكم elle fait suite la vidéo اللي درتها جوست من قبل اللي كانت تهضر على l'industrie automobile في بلادنا. اسكو l'industrie automobile في بلادنا تقدر تنجح؟ Donc la réponse finale en ce qui me concerne ou ce qui va dans le sens de la logique, l'insan لازم يكون logique. Malheureusement, il est trop tard. Il est trop tard pour partir dans une industrie automobile ou essayer كما يقول لكم باش نديروا une autosatisfaction sur le marché national ou la passer à l'exportation. D'accord? Donc une industrie telle qui se passe en Turquie مثلا ou telle qui se passe en Roumanie ou telle qui se passe au Maroc, c'est-à-dire شركة أجنبية تجي تنفيستي تولي تمونطي عندك طوموبيلات وهي تسوق هذوك السيارات وتبيعهم. يعني سي elle qui كما يقول لكم qui dirige toute la chaîne peut être une solution باش تقضي على une partie تاع البطالة, une petite partie. Je précise, une petite partie. بصح اسكو la question اللي بوزيتها انا في الفيديو اللي جازت من قبل على النجاح, c'est-à-dire اسكو une marque يعني كما يقول لكم ان برودوي اللي ماشي نتاعك كي تابارتيان با يجي انسان ينفيستي عندك يولي يصنعوا ويصدروا ويبيعوا لوكال ولا ماشي نتاعك, ce n'est pas ton produit. D'accord? Donc tu es considéré juste كما يقول لكم un sous-traitant لهاد la marque internationale. بصح نحكي لكم dans le cas وين كما يقولوا البلاد هذيك elle crée une marque. C'est possible بصح انا اللي حكيت لكم c'est-à-dire باش تعاود تدخل في مجال النجاح وتدخل في مجال التسويق العالمي و tu satisfais grandement le marché local تاعك. C'est extrêmement difficile avec une marque نتاعك تاع البلاد تاعك. C'est très très difficile. هاد les projets هادوما على بالكم les plus anciens d'entre vous, l'Algérie avait des projets مع la société Fiat déjà في الثمانينات في وقت شادلي. ça aurait dû se faire. لو كان دخلنا في هذاك المشروع مع فيات في الثمانينات نضمن لكم c'était sûr que aujourd'hui اليوم اللي رانا نهضروا فيه c'est-à-dire 2020 dans le mois de février 2020, le Canada l'Algérie, ça fait à peu près 10 ou 20 ans, mais on a notre propre marque locale, au moins une marque. Sûrement, je vais dire même au-delà, on a 2-3 marques locales. D'accord, 2-3 marques locales. C'était obligé, parce qu'au bout de 20 ans, ta khadma, ou d'autant plus que, la période كما يقول لكم من 2005 حتى تقدروا تقولوا 2013 يعني كانت كاينه البحبوحه, كانت كاينه الدراهم والتشيبا اي تو. دونك سي ça aurait été utilisé correctement ou rationnellement والحكام تاعنا كانوا غير يحبوا البلاد et tout, ils auraient investi dans ce sens dans des centres de formation, des écoles, la formation continue, le recrutement, c'est-à-dire le financement algérien pour des investisseurs privés, c'est-à-dire ماشي كيما السيستم اللي رانا نديرو نعطي لهم كريديات كيما مدينا الاونداي وهذوك الجماعه هذوك طحكوت وما يشبه, عطينا لهم الدراهم راحوا جابوا لنا داروا دي ستركتور ميتاليك هكذا وحطوا 2-3 chaînes de montage rudimentaires, هذوك les chaînes de montage qui ressemblent aux chaînes de montage تاع la Ford T تاع les années 30 les années 40 في الامريكان. وقال لك رانا يعني ننتجوا و سي لا ميم شوز, c'est-à-dire عند جيراننا كيف ماشي نتاعك انت ما حطيت حتى سنتيم جات ولا حطت لك لا ستركتور. لا بروبليماتيك نتاع c'est-à-dire وعلاه لا بريفيري المروك باب الجزائر ولا تونس ولا بلاد واحده اخرى, سي با بارابور يعني كيما يقول لكم الناس contrairement à ce qu'ils pensent vous êtes plus fort ou là vous êtes plus calé ou là plus qualifié ou là الجامعات تاعكم تخرج تقنيين المهندسين معترف بهم دوليا في الدومين تاع لا ميكانيك ولا تكنولوجي. نو باسكو قلت لكم المغرب ابري لا ديسيزيون الملك تاعكم عطى لهم
le terrain, le foncier industriel. قال هاو foncier industriel, هاي لا زون فرونش تاع طنجة ديروا ما حبيتوا. دير واش تحب. سي تو افي نورمال يجيك. نتايا عندك اون صوم تحطها في بالك نتايا حطك عندك اون صوم حبيت تحل محل. حبيت تحل مش عارف انايا تحل جو دير اون بيتيز انا تحل قهوة ولا بيتزاريا ولا. يجيك تقول tiens je vais investir في هاد لا فيل هادي parce qu'elle est plus proche du marché. هاد لا فيل فيها plus de monde, il y a plus de monde et tout. Ou qu'il y a une petite ville à côté, il dit que le maire, le responsable de la ville هذيك, يقول لك حبيبنا لو كان تجي عندي loyer ما تخلصش, tu payes pas de loyer, tu es exonéré de charges et d'impôts pendant des décennies, بالك 10 سنين ولا 20 سنة, يعني ما تخلص والو. يقول لك c'est-à-dire ونعطي لك كاع لا بلاتفورم لوجيستيك, c'est-à-dire هنايا ما دير والو, c'est-à-dire لا فيل سوكيب حاشاك دي بوبيل, لا فيل هي اللي تجيب لك السلعه تاعك, انت ما تبوجيش, tu باس كوموند, لا فيل هي تجيب لك السلعه, يعني نعطي لك كاع الصلاحيات. لو مير هذاك يزيد لك, هو يعني il te donne تسهيلات bancaire pour le transfert ton argent ou la fluctuation ou le كيما يقول لكم l'échange تاع دراهمك, يعني يعطيك كاع التسهيلات, il te fournit l'huissier, il te fournit le comptable, la compta وكاع. c'est tout à fait normal تقول لي effectivement هاد لا فيل est plus prometteuse, بصح هذا عطى لي تسهيلات نروح عنده, ماشي قضيه تاع يعني باسكو vous êtes plus intelligent. foncier industriel وتسهيلات نقطه النهايه كيما دارت الترك, مرة vous êtes pas les seuls في هذا لو كا. الترك ورومانيا كيف رومانيا والترك. الترك voulait absolument produire ces véhicules, le sol turc, ou voulait absolument à terme, c'est-à-dire تدي الخبرة تاع comment faire. Imaginez-vous jusqu'au jour d'aujourd'hui, il n'y a pas de marque turque réellement les دخلوا في marché, alors que Renault, Peugeot, les anciens fourgons هذوك, les ex اللي كانوا G9 اللي كانوا كارزان مستعملين بالنقل في الجزائر, كانوا يستعملوهم les transporteurs. Déjà, ça date de Peugeot, Renault, les marques françaises sont installées في Torque depuis 25-30 ans. والترك اليومين هذا مازال ما لحقتش تخرج réellement. داروا quelques modèles هكذا, ils commencent à faire des projets. شفنا في les derniers salons de l'auto وإردوغان دشن طوموبيل ومنا قال لك فابريكاسيون 100% turque. بصح حاولت يشفاو واش قال لكم بلادي 2020 du fait de sortir un véhicule, تخدم les prototypes, يعني un prototype d'ingénieur, وتخرج لي انا موديل اونيك ولا تخرجوا 4-5 déclinaisons, وتقول لي هذا هو الفيتور فيكول تاع سي مون بروجي, داكور, مشروع, وتجوز على ليشان اندستريال. قلت لكم كاين غوفر قد السماء والارض, قد السماء والارض. لا بروف في المروك كانت كاينه لا مارك لاراكي اللي كان يخدم لي فيكول دو سبور, ولا مارك هذيك غلقت, يعني qu'elle a coulé à terme parce que bon, elle n'a pas eu les aides que Renault a eu في المروك. لو كان الجوفرنمون ماروكان عاون هاد لا مارك لاراكيز, جو سوي بيرسوادي كو رانا نشوفوها في لي صالون جنيف ونشوفوها في لي صالون دو ديتروا وما يشبه. داكور, دونك ليشيل اندستريال, لو باساج على ليشيل اندستريال, سادير بروجي من ديسينيه من الورقه, ومن بعد تو في لو بروتوتيب هذاك ولا لو كونسيبت, ومن بعد تروح دير لي زوزين بالسوبلي شان وكاع les tenants, les aboutissants, وكاع المراحل تاع التصنيع والتسويق, و tu maîtrises cette chaîne, c'est extrêmement difficile. Vous ne pouvez même pas vous imaginer. C'est حاجة صعيبة بزاف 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 بزاف. D'accord, بزاف بزاف بزاف. C'est très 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 difficile. D'accord, ماشي حاجة سهلة. Donc, juste une petite interlude. حبيبنا أحمد واسمه يا ربي, Ahmed Hamdi, Allahu Alam, c'est un des abonnés sur la chaîne. Il m'a laissé un commentaire sur la vidéo, les Jazet. Quand Elon Musk, le milliardaire, le patron de Tesla Motors, le groupe Tesla, ou un SpaceX, ou un Sharikat Kobara, un énormément de filiales ou énormément de sociétés. Il s'est lancé sur les nouvelles technologies parce qu'à la base, déjà, démarra PayPal. C'est le créateur du système de paiement international sécurisé PayPal. هذا ايلون ماسك ملياردير فيلانثروب, داكور, يعني مغامر يدخل في المشاريع الجديده والخياليه ويفي
il fait beaucoup de nouvelles choses ou des choses prometteuses balak, pour le futur. Même des voyages autour de l'orbite terrestre à terme, dans les 5 10 ans, là, si ce n'est même avant. Même avant, il est en train de chercher des clients potentiels, même. Donc, Elon Musk, t'as la Tesla Motors, il a mis à disposition les brevets, t'as les batteries ou les moteurs, ou comment fonctionnent les véhicules تاعهم. Où effectivement, on a parlé avec la vidéo furtivement, il y a quelques temps de ça, quand comme déjà Elon Musk l'avait envisagé, quand il y a un moment déjà, les abonnés الاولين يشفاو قلت لكم a mis à disposition بصح حبيبنا حتى النقطه اللي نسيتها حبيبنا احمد حمدي هذايا قال لي ايلون ماسك fait un geste pour la planète ou pour sauver la planète. Elon Musk, comme tous les milliardaires, على بالك باش تولي milliardaire c'est pas anodin. Le milliardaire qui تلحق لهذاك الدرجه تاع تولي عندك الملايير دولارات وتاع لك une influence تولي ثقيل في الاقتصاد العالمي، يحكمك واحد المرض من بعد تاع لا فرينيزي تاع يعني aller plus haut, c'est-à-dire la réussite. Milliardaire c'est كيما انسان يتوشي 100 اورو يولي يحلم يتوشي 1000 اورو، يلحق 1000 اورو يحلم يتوشي 2000، يتوشي 2000 ويحلم يتوشي 10000، يتوشي 10000 ما يكفيوش بنادم. هذه في الفطره تاع انسان. هاد لي ملياردير هذوما ne font pas de social. لا ليست كاع تاع لي ملياردير تاع الموند لو كان تشوف انت سكي بو هكذا دو ليكستيريور تمجي عنده دي فونداسيون كيما بيل غيتس ويعاون ومنا، بصح اون رياليتي بيل غيتس يعني لي زوزين دو فابريكاسيون تاعو اللي كانوا في البنغلاديش والهند ولي ديفلوبور مساكن في الهند بي كود لونسبيير. الناس كانت يكوتوايي باش يخدموا لا ماتيير بروميير اللي تدخل في لي بروسيسور لي تيرار هذوك اي تو. لي جون كوتوايي دو لارسونيك اي كوتوايي دو ميركور اي دي برودوي تري تري نوسيف بور لا سونتي. سادير باش تولي ملياردير، هذه نعطيها لك يعني ديها رسمي من عندي وتقدر تحوس. كاش نهار ندير لكم ان بتي توبو على لي ملياردير لي بلوز اتيبيك اللي جازت منهم الانسانيه. لازم عندك دو زوبسيون، سيتادير لازم تحقر، ميم ما تحقرش انديريكتومون بصح دون لا شين اللي ترجعك انت ملياردير، سيتادير من لو باز اوuvrier كي ا لوت بو دو موند كي ترافاي بور توا، سيتادير il sera très très bien mal payé باش تقدر تولي ملياردير. باسكو لو كان تعطي للناس كاع حقهم ما توليش ملياردير، تولي بالك مليونير au bout de 20 ans ولا 30 ans. بصح لو كان réellement tu vises le milliard, à un moment donné il faut sous-payer les gens, il faut être manipulateur, il faut que tu sois كذاب, il faut que tu sois communicant, il faut que tu spolies des régions ou des zones entières. هو على بالك عنده une très bonne image في البلدان المتقدمه، بصح روح شوف على باز في البنغلاديش ولي بيي تاع لازي ولي بيي افريكان ولي فيليال تاعو كانوا يجيبوا لي تيرور والماده الاوليه، روح تشوف لي كونديسيون ترافاي. الناس يدخلوا في دي تونيل و ترافاي دونفون ديريير. يعني لو كان تبحث هاد لي ملياردير كيفاش لحقوا للدرجه باش ولاو ملياردير، تلقى تلويت الطبيعه، تلقى السرقه، تلقى الكذب، تلقى du sang et de la sueur et de la labeur تاع les petites gens، يعني الناس الصغار مساكن à l'autre bout du monde باش الانسان هذاك لحق ديك الدرجه. هذا ايلون ماسك n'est pas en reste. Elon Musk effectivement au début créa هذا PayPal, c'était une idée géniale. À la base il a fait fortune بصح ما ولاش archi milliardaire كيما راهو درك. ومن بعد هذيك تلونسا بحال لي زاكتيفيتي من بينهم تسلا هاد لا مارك تسلا موتورز داكور معروفه تخدم لي فييكول électriques très performants, c'est les plus performants au monde. La marque Tesla حبيبنا لامين احمد قال لي في دي جيست بور لا بلاي دون غيان فوت هذايا ايلون ماسك ولا لي ملياردير الاخرين لو كان يلقاو يحرقونا كاع ستادير ما عنده حتى يفون با دون لا دونتيل ولا دو سوسيال. هاد الناس هادوما يكونسترويز دي زومبير. لومبيسيون تاعهم هذاك هو باسكو تلحق لو ستاد وين عندك لو مليار tu as accès à tout. يعني les voitures ce n'est plus un rêve, les villas ce n'est plus un rêve. Le mode de vie اللي تحب يقوله لك راسك تقدر تعيشه. واش يبقى لك لو تشالنج تاع غاماسي دي مليار. داكور باسكو عندك كلش تلحق 1 مليار دو دولار خلاص سي اون سوم فارامينوز هائله، يعني رقم خيالي pour quelqu'un يعني pour كيما يقول لكم même il vit dans l'opulence,
c'est à peu près l'équivalent بالك sur une vie تاع يعني تاع ان اتر هيومان تاع 50 ولا 60 ولا 70 سنه بالك ليكيفالون يقدر يجبد 100,000 دولار ياكلها في النهار. هاد لي ملياردير هادوما كاين دي فوا تسمعوا دي شيفر qui concerne les milliardaires, ça fait vraiment peur. كاين اللي راهم يربحوا actuellement 400-500 دولار لا سكوند ملي بديت نهضر. Ça fait 15 minutes رانا ديجا فريناها. دونك ايلون ماسك هذا باع ماشي باع لا مي اون لين كاع لي بروفي تاعو تاع تسلا. وعلاه باش يحط les autres marques concurrentes. Il s'inspire de son système de batterie, de son système de recharge ou son système de motorisation électrique. Tout est particulier à Tesla. Mais ولكن واش نسيت الديتاي اللي نسيتو نتايا ما نعرف باش tu l'as fait exprès ou là tu as voulu te convaincre ou la غلط ولا نسيتو tout simplement, c'est possible hein? C'est possible. C'est que حط هذا البروفي بصح c'est qui contrôle la chaîne. شكون يكونترولي la chaîne. Les عنده le véhicule qui m'a Tesla, non, je connais contrôler. C'est celui qui détient le carburant de le moteur. Ou Tesla, le système Tesla, les batteries Tesla, ou les moteurs Tesla, يمشيو exclusivement, je fais Europa, d'après ce que tu me dis, tu dois le savoir, exclusivement les bornes Tesla. معروفين où elles sont particulières, elles sont lumineuses, فيهم des LED sur le côté, ou Tesla. Donc, ce qui veut dire, les concurrents خدموا les véhicules similaires qui mettent away. بصح كي يلحقوا la problématique de la batterie en elle-même, la batterie en elle-même. Le seul moyen de pouvoir la recharger, c'est une borne Tesla. D'accord? Une borne classique de chargement de véhicules qui met les véhicules Hadouma Zoé ou des nouveaux véhicules électriques multimarques. D'accord? ما يفونكسيونيش بتسلا. c'est-à-dire هو ماذا به العالم وكاع لي مارك يولوا يخدموا لي ميم باتري و لي ميم موتور و لو ميم سيستيم دو بروبولسيون كو لي فيكول تاعو باش يولي هو ça sera le futur fournisseur de système de recharge pour ces véhicules là. Est-ce que monsieur Elon Musk حط le brevet, il a rendu public le brevet ou le droit de la fabrication des bornes de recharge? Non. حط كلش sauf ça. باش تولي انت نهار اللي تحب تشارجي البطاريه تاعك تحبس في لا بورن تسلا. ولا بورن تسلا واش راح دير فيها خويا؟ effectivement فيها l'électricité reste la même, c'est des fournisseurs d'électricité. بصح هذاك le fournisseur d'électricité il paye une partie de redevance لتسلا. هذه النقطة الأولى. Ou la multiplication des bornes, il voulait, à un moment donné, plus puissant que même le fournisseur d'énergie, le propriétaire de la centrale ou le propriétaire de la réseau. Donc normalement, fahmtouni ou j'habite en rôle comme. Donc Lamine Ahmed, renseigne-toi, effectivement il a mis en ligne, il est très malin l'insan hada, il fait pas de social, ما كاش social ou la planète ou تلحق هذيك الدرجة تاع الملاير تولي عايش في عالم واحد آخر، تولي عايش في كما يقول لكم dans un nuage autre. tous les الإنسانية تبان لك بطريقة أخرى. Parce que imagine نتايا راك هنا في l'instant T لامين أحمد avec tes ambitions, ta façon de voir les choses غدوة نجيك بشكارة فيها مليار دولار نعطيها لك نضمن لك باللي dans les 24 heures le comportement تاعك و ta vision des choses تتغير parce que يولي ما عندك حتى حاجة. c'est-à-dire كاع الأحلام تاعك les rêves ou l'ambition تاعك ou les projets تاعك je te les exauce بهذيك الشكاره تاع المليار sur place. خلاص نكوبي لك كاع الاحلام لي زامبيسيون كاع واش كنت لي بروجي اللي كنت دايرهم في راسك. دوك تولي تشوف الدنيا بطريقه اخرى. tu vas effacer هذوك كاع ta façon de voir les choses وتولي تشوف الدنيا بطريقه اخرى. تولي تقول دوك هذاك عندي هذا المليار كي بروكور سو بليزير كي بروكور سي افونتاج يخصني دوك ندير 2 ملاير ومن بعد كتلحق الزوج تولي يخصني دوك ندير 3 ملاير. vous allez me dire وعلى هاد لي فيو هادو بيرنار ارنو وهذا ترامب وهاد الناس هاد الملياردير هادو خلاص فراوها. انسان اللي عنده 10 ملاير دولار في الكونت سي كيما يقول لكم يقدر يحبس الخدمه ماشي يحبس الخدمه يبلاسيهم برك يعيش كاع لا ديسوندونس تاعو حتى لنهايه التاريخ حتى يخلص التاريخ كاع وهما ساكنين في الفيلات ولي فواتور دو سبور ولي فاكونس ولي يخوت والماكله والله الله والخدامين ويحبسوا كاع لي بروبليم فينونسي ابار البليه من عند ربي سبحانه وتعالى. داكور دونك خونا
حط مليح في بالك باللي Tesla ne fait pas dans le social. D'accord, donc la petite vidéo هذه c'est pas une réponse. راك حبيبنا و tu es habitué sur la chaîne. لازم الانسان يولي réaliste خويا. هادو كيما قلت لي البروجي تاع لي فييكول اير كومبريمي تاتا ونديروا واحد لي فييكول الكتريك والكوفواتوراج. على بالك كيفاش نفهمك؟ على بالكم بين لوتوبي ولا رياليتي دي شوز كاين فرق كبير كبير كبير. خصكم التطبيق يعني l'application ou le passage من le stade تاع un projet sur papier qui est très beau la réalité حاجه كبيره كبيره بالبزاف. D'accord, كاين des phénomènes يصراو entre deux اللي tu ne maîtrises pas. ما تقدرش نتايا دوكا بلاد كوم الجيري اللي فيها رانا رايحين قريب 50 مليون دون لا ديسيني هذه اللي راهي جايه بلا لي الجيريان اللي عايشين في ليترونجي ولا جيراننا ولا البلدان تاع العالم اونتي. tu ne fais pas ce que tu veux. ما تقدرش دير واش تحب. داكو حبيبنا ما تقدرش دير واش تحب. على بالكم نعطي لكم غير ان اكزومبل برك باش تفهمني الدنيا كيفاش تمشي. لا مارك هذيك وي لا مارك chinoise. C'est une marque extrêmement prometteuse où ils ont des technologies très très avancées. Donc, tellement avancées que ils ont des systèmes d'exploitation جدد qui font concurrence l'Android ou qui font concurrence le Mac ou qui peuvent faire concurrence qui font concurrence le Microsoft. D'accord? Ils ont des nouveaux moteurs de recherche qui font concurrence à Google ou Yahoo et tous les moteurs de recherche américains. Ils ont voulu développer parce qu'ils ont des filiales, des processeurs plus développés que les processeurs Pentium ou AMD ou les marques américaines. Trump دار ضغط l'administration américaine دار ضغط كبير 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 على لا مارك وي باش تحبس لو ديفلوبمون تاع لي بروجي هادو. ما قالوا لهم يا ودي اذا تحبوا la marque Huawei elle continue à vivre ou à vendre aux États-Unis وتخدم معنا وتتعامل معنا ومع لي زالي تاعنا الحلفاء تاعنا تاع اوروبا ولي بيي يعني اللي دايرين عليهم حنايا بريفو كيما حنا في افريقيا واسيا ايتو. قال calme-toi, ne fais pas concurrence à ces géants américains qui rapportent des milliards et des milliards de redevances à l'État américain. Donc شركه واحده صينيه كانت قادره تهرد الاقتصاد يعني l'économie numérique américaine qui peuvent le faire بصح يكوليوك من جهه واحده اخرى في الدنيا. واش حبيت تفهمك صدق ما تقدرش نتايا دوكا كبلاد دوك بلاد كيما الجزائر ولا بلاد كيما المروك ولا الترك ولا جو سي با demain elle décide de changer d'orientation énergétique ou de mode de transport. تقول لك نولي ندير des panneaux solaires au-dessus des véhicules parce qu'on a le soleil ونولي نمشيو كاع بالالكتريك. نولي le partage des véhicules يعني c'est-à-dire هما واش يديروا هاد لي مارك هادوما مونديال وهاد لي بانك وهذا يعني لو سيستيم مونديال هذا يقول لك تولي لهم اون موناس. كي تولي اون موناس واش يدير لك؟ يعبز غير قفله برك، يعبز لك قفله برك حبيبنا، يلعب لك غير بلا نوتاسيون تاعك. لا نوتاسيون تاعك عند لي كابيني كونساي اللي في جنيف اللي في امريكان واللي في لندن. ينحي لك يدير لك يكلاسي لالجيري ولا تونس ولا الماروك، يقول لك سيت اني بداو يبوجي ويعبز لك قفله، يدير لك لا نوتاسيون تاعك تولي موان. سي فيني بور توا، سي فيني بور توا. ان كابيني كونساي في لندن بلا ما نقول لكم شكون يحكموا فيهم، يعبز قفله تولي موان الاقتصاد تاعك الوطني ينهار، تولي لانفلاسيون تشري خبزه بقفه. Tu ne fais pas ce que tu veux. On ne fait pas ce qu'on veut. Il y a des règles invisibles qui régissent le monde. Et ces règles ne sont pas si invisibles que ça. Malheureusement, يعني العالم مسير بقوة خفية اقتصادية وبنكية وكاع واش تحب. D'accord خوتي. Donc j'espère que la petite vidéo هذه جابت une petite réponse supplémentaire. On reste sur le fil de l'actualité. لا يحفظ بلادنا ويجيب الخير بلادنا والسلام عليكم.